كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. منظومة القواعد الفقهية للشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ХӀара 39-гӀа дарс ю вайн, аьлча байт ю вайн. وكل ما نشأ عن المأذون فذاك أمر ليس بالمضمون аьлла байт ю вайн. وكل ما نشأ عن المأذون, хӀора хӀума схьахилла долу пурбанца, فذاك أمر ليس بالمضمون. Иза ша такха дезаш хӀума дац. هذا البيت تضمن قاعدة يذكرها الفقهاء. ХӀара байт кхочу лоцу бакъо фукъахӀаша хьахош йолу. وهي, и хӀун бакъо ю? ما ترتب على المأذون غير مضمون. ТӀаккха пурбанца доьзна долу, шена пурба делла бакъо еллачу хӀуманца цу тӀе доьгӀна долу хӀума иза токхуш дац, وما ترتب على غير المأذون فهو مضمون. ТӀаккха шега пурба доцуш долчу хӀуманна тӀе доьгӀна дерг иза токхуш ду. وهي في الإتلافات. И правило, и бакъо мичахь ю? في الإتلافات. Цхьа хӀума кхечо талхаяр, йохаяр цигахь. واعلم, хаалахь, وفقك الله، أن كل من أتلف شيئا فإنه يجب عليه ضمانه. Хаалахь, массо а хӀуъу талхийча стага, цунна тӀехь ду иза меттахӀоттор. والأدلة على ذلك كثيرة. Цунна даьхкина далилаш дукха ду. منها, церах ду, حديث عائشة رضي الله عنها حين أرسلت إحدى أمهات المؤمنين إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Элчанна бусулбанийн наношах цхьамма Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, яхийтира цхьа йоӀ яхийтира, وهو عندها, Ӏаиша Элчан гергахь йолуш. То есть пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, зударешах цхьана зудчо, вайн наной бу уьш, цхьана зудчо йоӀ яхийтина кехат, аьлча а, بصحفة طعام, или بصحفة طعام, то есть чохь шена даа хӀума а долуш бошхап царна яхийтина иза. Пайхамар цо вайна, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаишат йолчохь хилла. И шен гина, Ӏаишат шен ревность меттахъ хилла, فضربتها عائشة وكسرتها. Ӏаишата тоьхна кагйира иза. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо: طعام بطعام وإناء بإناء, аьлла. То есть даар даарца, пхьегӀа пхьегӀанца, аьлла. То есть кагйина йолу пхьегӀа юха меттахӀоттайтина, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин пхьегӀа дӀаяхьийтина. ХӀунда аьлча Ӏаишата пурба а доцуш, тоьхна пхьегӀа кагйина. ПхьегӀа вукху зудчун ма ю. Цундела Ӏаишата такха езаш иза. ولقوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош долун дела: يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ХӀай ийман диллина болу нах, шайна юккъахь даьхни ма даа харцонца. فالأصل في الإتلاف أنه يضمن. Основа цхьа хӀума ахь талхийчи, иза меттахӀоттор ду. سواء كان جهلا أو عمدا, башхалла дац и по незнанию хиллехь, преднамеренно хиллехь, وسواء أتلفه لينتفع به, я, масалан, цо пурба а доцуш ду кхо дуьйцуш дерг, غير المأذون. Я, масалан, хӀума талхий цо, шена цунах пайда эцархьама, كثوب لبسه, масалан, духар, тӀедоьхна долу духар санна, أو طعام أكله, я йиъна йолу хӀума санна, أو أتلفه بغير انتفاع, я пайда а ца беш, талхий цо иза. Масалан, яа хӀума ю, сан яа хӀума ю, ас вахьилина сайн яа, масалан. Ван а веана ахьа, соьгара пурба а доцуша, дикка сан яа хӀума дӀа чу хьаькхи-кх. Итлаф яхь. Итлаф бохург ду кхузахь хьаэца, ахь лаьтта вахьа еттар дац иза. Иза хьайна пайда беш ахь дӀайиънахь, итлаф лоруш ду иза. Ахь талхийча санна лоруш ду иза. Иштта и далахь а, я цхьа пайда а боцуш ахь и, масалан, йохайчи а хӀума, я талхайчи, كثوب أحرقه, масалан, духар дагайча санна, тӀе юха хӀума ягийча санна, цхьа пайда ма бац и ягор. ويد قطعها بلا إذن, я пурба доцуш куьг даьккхи, меттахӀотто дезаш ду и, ша дерг шен такха дезаш ду и. ويستثنى من ذلك حالات. ХӀинца хӀокху юккъара исключение ю. ХӀокху цхьа хӀума кхечунна талхийча меттахӀотто езаш хиларра, иза основа ю вай, но цу основан юккъахьа исключениеш ю. ما أذن به الشارع, шариӀато вайна пурба делла долуш долу хӀума. وهذه الحالة التي أشار إليها الناظم, эцу хьоланга ишар дина назимо. فإذا أتلف أمرا بإذن الشارع فغير مضمون. Нагахь санна шариӀера цунна пурбанца хӀума талхийчи, йохийчи, иза меттахӀоттош яц. مثال ذلك, цунна масал. من قطع يد إنسان, масалан, куьг даьккхи стеган. ثم سرت الجناية عليه حتى مات. Цул тӀаьхьа и чов дӀасаяьржина вели и стаг. فإن كان قطعه لها بسبب قصاص أو حد. Цунна и куьг даккхар бахьана хиллехь чӀир я цхьа наказание хӀума лачкъийна стагана санна, масалан. فإن سرايته هدر ولا يضمن. Цунна и чов кхин дӀаяхна и стаг валар, иза хӀадар. То есть иза дӀадаьккхина ду. ولا يضمن, иза меттахӀоттош дац. Иза шариӀат пурба делла хӀума долун дела. ХӀума лачкъий стеган, хӀума лачкъий, куьг даьккхи цунна. Куьг даьккхинчул тӀаьхьа муьлхха а цхьа лазар кхетта, кхидӀа даьржи-кх цунна и лазар, вели и стаг. Вай бехк бац иза. ХӀунда аьлча шариӀо пурба делла ду куьг даккха. Ну, шен условиш санна, ша дерриг. Ара а волуш хӀума лачкъийначун куьйгаш да боху да, шен шариатский суд хӀума кхин. وإن كان القطع جناية فإنه يضمن السراية. Или сирая. Амма стаго и куьг даьккхинехь преступление йинехь цо. فإنه يضمن السراية. ТӀаккха, и, масалан, ван, ван леташ волуш хӀокху зӀах, ай тон, шай тон куьг даьккхи. И куьг даьккхинчул тӀаьхьа кхидӀа и чов дӀасаяьржи цунна, масалан. كما لو قطع يد رجل, стаг, масалан, цхьана стеган куьг даьккхи стаг, ثم زاد الجرح حتى مات, цул тӀаьхьа совъели цунна и чов кхидӀа яьржаш, вели иза цул тӀаьхьа. فإنه يضمن, тӀаккха меттахӀотто деза цо, даман ю цунна тӀехь. والفرق, разница ю, أن الأول مأذون له في القطع. Первыйчун АллахӀа пурба делла ду куьг даккха. ХӀума лачкъийначун кхин, масалан, я чӀир оьцуш дала. بخلاف قطع اليد المجني عليه. То есть отличие от, бохург ду-кх, بخلاف от. ТӀаккха отличие шена зулам динчунна куьг даккхар. Цунах отличие ю. Первыйниг. Или противовес ала мегар ду. Нийса хӀокхунна дуьхьал догӀуш ду. مجني عليه мила ву? То есть сан куьг даьккхича со مجني عليه волу-кх. Суна цхьамма тоьхна куьг даьккхи, مجني عليه ву со. الجاني и преступник ву, хӀара مجني عليه иза пострадавший ву. И цхьа хьал дара, шолгӀаниг, من اضطر или من اضطر إلى ثوب يلبسه أو دلو يخرج به الماء. Стаг, масалан, хьашт хилчи, духар тӀедуха. Я ведар, я цу ведарца хи доккхур долуш. أو نحو ذلك. Я цунах тера долу кхин хӀуманаш. فلا ضمان عليه. Цунна такхар даман дац, مع أنه أتلف منافع هذه الأشياء. Эцу хӀуманаш ши пайда оьцу агӀонаш цо талхийнехь а, لأنه مأذون له, хӀунда аьлча цунна иза пурба делла долун дела. Джим, كل أمين فإنه لا ضمان عليه. Кхин иза хьакха мегар ду. ХӀора тоьшалла верг цунна даман дац. Тоьшалла верг шариӀатехь билгалдоккху. Тоьшаллин лоруш дерг хӀун ду, тоьшаллин лоруш дерг хӀун дац. То есть, тоьшаллин лоруш дерг хӀун ду, цо такха дезаш дерг хӀун ду олий. Ахь соьга Цхьа хӀума хӀара дӀахьохьара хьо воьдучу хьайца аьлчи, со амин лоруш ву. Ас нагахь санна цхьа а цигахь упущение ца хиллехь, я дозанаш ас хеда а ца динехь, ну, ахча дерг, кхидерг а соьгара дӀадаьккхина хьокхахь, со хьуна и такха дезаш вац. ХӀунда аьлча со амин ву. ТӀаккха كل أمين فلا ضمان عليه баха. إذا أتلفت السلعة والعين وهي بيده. Стеган, масалан, куьйгахь йолуш телхи и. То إذا أتلفت аьлча, إذا تلفت السلعة والعين وهي بيده، يعني بيد الأمين. Эс тешаме волчун, аминан гергахь йолуш телхича, йохк-эцар хуьлийла, я муьлхха а цхьа Ӏайн хуьлийла и, цхьа имущество хуьлийла, и телхичи, и меттахӀотто езаш вац иза. Амин мила ву тӀаккха? Цуьнан определение ло вай. هو كل من قبض المال بإذن الشارع أو المالك. КӀелсиза. Иза даьхни схьаэцнарг ву шариӀи пурбанца, я иза даьхни ден пурбанца. فلا يضمن إلا إذا تعدى أو فرط. Цо хӀума такха дезаш дац, إلا إذا تعدى, цо дозанаш хадайчий бен, أو فرط, я цо цхьа халатно отнести дичий бен. والتعدي хӀун ду? فعل ما لا يجوز, ца мегаш долу хӀума дар ду-кх. مثال ذلك, цуьнан масал: استأجر سيارة ليقودها داخل البلد. Стага аренду машен ийци. Аренду машен ийци цо, и машена махкахь, внутри страны или внутри города хехкавала. То есть гӀала чуьра ара а ца вовлуш, лело ийци цо и машен. Ийци аьлча хӀун ду? Аренда. فخرج بها, махкал аравели иза. Вала йиш яцара цунна. Махкал аравели, я дуьхьана гӀалал аравели, эцу гӀалахь бен лело мегаш яцара цунна. فتلفت или فتلفت, телхи и машен, юьйхи иза. فإنه يضمن, цо и меттахӀотто еза. لأنه تعدى بفعله ما لا يجوز. ХӀунда аьлча шена ца мегаш долу хӀума цо дарца доза цо хадийна дела. والتفريط хӀун ду? Упущение хилар. ترك ما يجب, важиб долу хӀума дитар ду-кх. مثال ذلك, цуьнан масал: مال اليتيم يجب حفظه في الحرز. Масалан, боберийн даьхни. Иза цхьана хӀуманна чохь лардан дезаш ду иза. Даьхни далахь, масалан, цунна и дийцина долу даьхнига хьаьжжина. Масалан, боберийн даьхни, уьстагӀий ду цунна, масалан. И уьстагӀий эрна поле тӀе а лаьллина дитирча, нийса ма ца хуьлий. Иза шен цхьа чудуьгуш меттиг йолуш, шайн цхьа керт йолуш, лардеш хила деза. Ахча далахь, иза, масалан, дӀадуьллуш меттиг хила еза. فإذا لم يحفظه الأمين ولم يضعه في حرز مثله, нагахь санна цо амино иза лар а ца динехь, масалан, иштта хӀума лар еш йолчу метте цо иза дилла а ца диллинехь, فسرق المال, и даьхни ткъа лачкъа а дича, فإنه يضمن, цо восстановить дан дезаш ду, иза меттахӀотто дезаш ду, цо такха дезаш ду. ХӀунда аьлча кхо шегара йина упущение иза. Иштта, масалан, ахь соьга машен елла, хӀара машен иштта хьоьга лора, ас ларъяхьара хьайн. Ас ван а вахана, гӀала юккъе дӀа а хӀоттийна, догӀанаш хьа а диллина, неӀ хьа а йиллина, со цхьанхьа вахана, иштта машен тӀехӀоттавелча, хьур ма ю. Яхьре лоьхуш хьийзаш болчара. НеӀ хьа йиллина ю, догӀанаш чохь ду, чу гӀийна дӀавахча ваьлла-кх. Иштта ас упущение йича, масалан, иза церан машен дӀаяхьий, такха езаш ву. Вай тафритӀ ю цо йинарг. Амма цо машен хӀотто езаш, и парковке дӀа а хӀоттийна, догӀа дӀа а тоьхна, куьзга хьаладахийтина, шайла вариантина дӀаваха иза. Ван веана цхьаммо куьзга кагдина, церан вовшах а хӀиттина, масала, хьалалатийна машен дӀайигий цо. Кхузахь и такха езаш вац, хӀунда аьлча кхо лар ян езачохь лар йина, ша дерг дина, упущение ца хилла, я доза хада а ца дина. من أراد أن يجتاز بين يدي مصل. ТӀаккха цхьаъ, масалан, лууш ву-кх тӀехвала, يجتاز, яъни يمر. ТӀехвала ламаз деш волчун хьалха. فدفعه المصلي, ламаз дечо ма вала аьлла иштта, сацай-кх иза. فلم يرجع, дӀа юха ца вели. فدفعه أشد, цо кхин а чӀогӀа дӀатетти иза, масалан, шен хьалха ца валийта. فسقط, ткъа вахьа вуьйжи-кх и хьалхавала, ламаз деш волчун хьалха вала гӀерташ верг. وانكسرت رجله, ког кагбели цуьнан вахьа вуьйжуш. فلا ضمان عليه. ХӀумма а такха дезаш вац и ламаз деш верг. لأنه مأذون له في الدفع. ХӀунда аьлча АллахӀа бакъо елла ду ламаз деш волчунна, кхиниг хьалха волчунна иза сацо, иза юхатоха. فقد قال عليه الصلاة والسلام, элчано аьлла: فأراد أحد أن يجتاز بين يديه فليدفع في نحره. Нагахь санна цхьанна лаахь ламаз деш волчун хьалхахь вала, цо цуьнан накхана тӀе куйг тухуш сацавойла иза аьлла. وقد فعل ما أذن له في فعله. Стаг иштта дӀатеттина, масалан, вахьа воьрзуш цхьа хӀума хилчи, и сацавар цу шена бакъо елла долуш хӀума ду цо динарг. فلا يضمن ما يترتب على فعله. Иза действийна последствеш иза такхаеш вац. Масалан, дӀатетти, ас сацайчи соцуш вац иза, вон гуттар чуьра хьалха волчу хенахь, жима дӀатетти, масалан, шен когах тасавеллахь, я мух тасавеллахь, вахьа кхийтина, ког кагбели цуьнан. Вот и са действийна последствеш со токхуш вац. ХӀунда аьлча суна шарӀо пурба делла хӀума и ду, маъзун ду иза. ما أذن به المالك. Я, масалан, шарӀо пурба делларг иза дара, я цхьа владелецо пурба делла долуш долу хӀума то же самое. فلو أن إنسانا أتلف شيئا لآخر, то есть برضاه. Цхьамма, масалан, кхечун хӀума талхай, цунна пурбан, цунна и реза хиларца, فإنه لا يضمن. Цо меттахӀоттош дац. لأنه فعل ما يجوز له فعله. ХӀунда аьлча цо шена дан магийна долуш долу хӀума дина. وهو إتلافه بإذن المالك. Цунна и талхийна йолу хӀума, я цо талхийна йолу хӀума, иза эцу хӀуман ден пурбанца ду. مثال ذلك. Цунна масал. من أعطى ثوبا لآخر ليلبسه. Цхьамма, масалан, кхечунна духар дели, цо и тӀедухархьама. Масалан, аьлла, аса куртка хьуна ели. فتلف عنده. Телхи-кх и куртик. И дӀаелла куртка телхи. بلا تعد ولا تفريط. Цхьа цо кхин цхьа жижиг галкаш Ӏуьттуш, масалан, цӀе лето ца гӀерти иза цунах. Я цхьанхьа вахьа яьккхина, масалан, цхьа лачкъор йолчу метте хьалавеллина дӀа а ца ваха иза. Ну, делахь телхи-кх и цхьанхьа, дӀатасавеллехь, муха хиллехь. فلا يضمن. Цо иза меттахӀоттор яц. ХӀунда аьлча ас пурба а делла тӀеюхийта ма яй иза цуьнга. Сан пурбанца, со реза хиларца. مثال آخر, кхин масал. من قدم طعاما لآخر ليأكله. Масалан, яа хӀума хьалха йилли кхечунна цо яархьама, فأكله, цо йий иза. فلا يضمن. Цо меттахӀотто езаш яц иза, لأن هذا كان بإذن المالك. ХӀунда аьлча и яа аьлла хьалха ма йилли, хӀара эцу яа хӀуман ден пурбанца. ما كان لدفع أذاه. Шех зе, или зе юхатохархьама хуьлуш долу хӀума, телхаш йолу хӀума. وهذا تقدم بيانه وأمثلته. Иза билгалдаккхар, цунна масалш хилира вайн. وأنه لا يضمن عند الكلام على القاعدة. ТӀаккха цо иза такхош яц аьлла, токхуш яц аьлла, то есть, хӀара правило юьйцучу хенахь хьахийра вай иза: من أتلف شيئا لدفع أذاه له لم يضمن аьлла. مثال ذلك, цунна масал: زجاج سقط على شخص. Стагана тӀе, масалан, куьзга дуьйжи, وهو جالس, хиъна волуш. فلم يتمكن من دفعه إلا بأن نفض هذا الزجاج عنه وانكسر. Цунна ницкъ ца кхечи, и куьзга дӀадаккха, шех дӀатеттиний бай. Цо дӀатеттина, масалан, хӀума ди, кагдели иза. فلا يضمن لأنه يدفع أذاه. Иза и токхуш вац, хӀунда аьлча шех зе юхатухуш дина цо. وهذا وقد ألحق الناظم في شرحه أمورا بهذه القاعدة وهي. Иштта хӀокху правилан тӀекхиийна назимо кхин хӀуманаш а, وهي, и хӀун ду: أن من غضب لله فصدر منه أقوال وأفعال لا تجوز. Цхьаъ Делан дуьхьа оьгӀазвахана иза. Цул тӀаьхьа цуьнгара схьадели дешнаш я цхьа Ӏамалш мегаш доцуш долу. وهو في هذا متأول مجتهد. Эцу хьокъехь мутааввил ву иза, муджтахид ву иза, таъвил дина цо. فإنه معفو عنه, цунна гечдина. واستدل بقول عمر لحاطب رضي الله عنه عند النبي عليه الصلاة والسلام. Цунна далил ду Ӏумарс Хьатибана аьлла долу элчан гергахь, Хьатибо кехат даийтина, дахьийтинчу хенахь, Маккахь болчу нахе элча вогӀуш вале, Ӏалайхиссалату вассалам, къайле гучуяьккхина цо. Ӏумарс ваьлла цул тӀаьхьа: دعني أضرب عنق هذا المنافق. Витахь со, хӀай Делан элча, хӀокху мунепикъан корта баккха. فلم ينكر عليه النبي عليه الصلاة والسلام ذلك. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин инкарло ца йира Ӏумаран. ХӀунда аьлча Ӏумар Делан дуьхьа оьгӀазвахана аьлла дара иза, и хӀума гуш даьлла. أما لو غضب حمية لنفسه أو هوى, амма шен дегӀан дуьхьа оьгӀазвахча, я цхьа дегӀан безаман дуьхьа оьгӀазвахча, غضب لله доцуш, فإنه يؤاخذ بما صدر منه, цуьнгара даьлла долчу хӀуманца иза бехке лоцур ву, жоп доьхур ду. ما لم يصل غضبه إلى درجة لا يشعر بنفسه. Кроме хӀара случай йисалц, нагахь санна цунна оьгӀазло хӀокху дарже кхаьччахь, шен дегӀ вообще чувствовать ца деш, ша олуш дерг, деш дерг эцу хӀуманна эс тӀекхуьуш воцуш, оцу кепара оьгӀазвелахь, тӀаккха-м муахаза хир яц. ШолгӀаниг: الآثار الناشئة عن الطاعة يثاب الإنسان عليها. АллахӀан муьтӀахь хиларх схьахуьлуш йолу асараш, цунна ял хуьлуш ю адаман. لا سيما إن كانت مكروهة للنفوس. Къаьстина и асараш, и последствиш я ялахьа дегӀан ца езаш, كالتعب والنصب, кӀадвалар, тер, ورائحة الصوم الكريهة. Иштта, масалан, марха долчу стеган вон хьожа санна багара йогӀуш йолу. ولأجل هذا قال النبي عليه الصلاة والسلام, цундуьхьа элчано аьлла: من اغبرت قدماه في سبيل الله, шен ши ког ченах буьззарг АллахӀан некъа тӀехь, то есть джихадехь, حرمه الله على النار, АллахӀ Дала жоьжахатина хьарам вийр ма ву иза. ХӀинца хьахуьлуш йолу последствия, цуьнан чан тӀейижар, когаш цо, цуьнан ченах хьалабузар, АллахӀан некъа тӀе араваьлла хилча. Кхин и последствиш, и асараш схьахуьлуш йолу АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь царна а ял хуьлуш ю. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: والذي نفسي بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله. АллахӀ сан дегӀ карахь долу, АллахӀ дуй ма бу ас. لخلوف فم الصائم. Марха кхобуш волчун багара йогӀуш йолу хьожа أطيب عند الله. АллахӀан гергахь тӀех хаза ма ю иза, من ريح المسك. Мискан хьожалла. Ван, эц марха кхабар АллахӀан муьтӀахь хилар ду иза. Цунах хьахилла вай последствия аьлча, я асар, след цунах хьахуьлуш долу. Иза вай багара боьха хьожа яр. Адамана-м ца еза иза, иза кхета, амма АллахӀана еза. ХӀунда? ХӀунда аьлча иза АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь схьахилла хьожа иза. وكذلك الآثار الناشئة عن المعصية تبع للمعصية. Иштта ю хьуна Ӏеса хӀуманах схьахуьлуш йолу асарш а къа хиларгахьа, уьш а цу Ӏеса хӀуманна тӀаьхьа йозуш ю. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.